Oh, oh Eh, bon, met org dirak livioù splann an natur. Bon, normal eo, met emgav em eus gant Christophe hag a fardo deomp boued o tont deus an inizi. Dedennet oc'h? Allez, deomp dezhi! I got a hopscotch teardrop ready to jump. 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 Ata Christophe, penaos eo an traoù? Ba ya, ma matre, na te? Mat ar jeu. Ar jeu? Prest out da geginañ? Ya, prest on da geginañ ganit. Ha petra vo graet? Ha, ha kramerlus gant Karego Sabar. Ouh, deomp dezhi, mat eo an dra-se. Ya. Christophe, akraioù, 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 an dra-se, n'eo ket eus ar vro memes tra. N'eo ket tamm ebet, met deus Inizi Karaib. Me zo, me zo sot gant, gant ar reginerezh Karaib. Ha kinnig a ran deoc'h hirio ur rekipe spesial, meskaj etre, etre ur sevenadur kreol ha sevenadur Brec'h. Petra a ya d'ober akraioù merlus Karigos? Ar merlus evel-just, tin ha lore, dour, bleud, vioù, gwell fresk, tin, ognon, kignen, sivolenn ha perisilh. Evel-just, un tamm holen ha karregos. Poent deomp lakaat ar pesk e-barzh an dour. Gant ur c'hourbouilhoñs, gant tin ha lore. Pad dek munut. Ya. Christophe, poent eo deomp sevel toaz an akraioù. Deomp dezhi. On a 40 bleud e-barzh. 400 grammat. Goude-se, ret vo ober sort pus, quoi. Ha war-lerc'h, ar gwell fresk. Ouzhpennañ dour tamm-ha-tamm. Amand fournisseur war ar fin, Zenier. Ya. C'est echuiñ an toaz. Ha bremañ vo laosket da repoz 'pad un eurvezh. Div wech a-blin e-giz-se. Ret eo heul an ivin. Ha dit-te d'ober bremañ. Oh là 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 là. Neuze e, e daou din div lodenn e-giz-se. Ya, setu. Là. Mont a ran dousik ganti, hein. Amzer zo. Amzer zo, ya. Ya. Oula, oula. Diwall. N'eo ket fall evit ar wech kentañ. Ya, ya, n'eo ket fall. Ez zo barrek, dija. Ur peder c'hlorenn kignenn. Tin, ul loaiad vihan, an holen, ha memes tra gant ar c'harregos. Dav eo meskañ bremañ ar merlus bruzunet. Yen. Yen, ya. Pouezus-tre eo. E-barzh an eoul tomm-tre. Hein. Eoul kraoñ marmouz. Setu. Setu on a kraioù. Merlus Carigos. Allez, cherche un animal. Allez. Arrivé, j'en avais debet Tom. Clouard. Clouard. Clouard, ouais. Et moi, peut se rendre la cade un tomik blaz a arrive e-barzh plaj ou Breizh, e ben tu peus ket met farda Akraioù, Merlus, Karigos. Allez, kenavo. Kenavo. Se zo ur rekipe da vat a zo savet ganit. Mais ya, memes ijinet ar rekipe-se evit an abadenn hirio.